Living positively, living positive, living positively, living positive. Molweni, namkelekile kusenqoba Beat It, inkqubo yakhe wonke ubani ophila kunye nochaphazelekayo intsholongwane kagawulayo. Igama lam ndingulokubonga Yawa, yaye ndiphila nentsholongwane kagawulayo. Ulwaluko lunganceda ekuhliseni izinga lokwanda kwentsholongwane kagawulayo. Izitadi ezenziweyo zibonisa ukuba amadoda olukileyo anamathuba angange-60% okungayifumani i-HIV. Ngumahluko omkhulu emngciphekweni wokufumana i-HIV. Yaye kuyindlela elula yokuthoba izinga lokwasuleleka intsholongwane kagawulayo. Isebe lezempilo eMpuma Koloni lihlala lifundisa iingcibi zesintu khona ukuze zikwazi ukwalusa ngendlela eyiyo necocekileyo. Masibone ukuba benza ntoni na. Namhlanje silapha eRhoxeni sizokuthatha notata omlumbi oyingcibi yakudala malunga nolwaluko kwixesha langoku elinentsholongwane kagawulayo. Bawonga usicekisele banzi ungubani wakwabani uyintoni umsebenzi wakho? Igama lam ndingulunga wakwamlumbi Mhlekazi. Kwilala naseRhoxeni kwisithili saseDikini. Omnye wemisebenzi endinayo kukwelusa amakhwenkwe ukunciba. Qale ngoNovemba ku-1985 de kuzoba kaloku nje. Nakuba ke kambe ngoku andisekho ngamandla ngolo hlobo ngenxa yobudala. Bawo njengengcibi yakwantu ekusele kulithuba uwenza lo msebenzi wakho. Uva njani ngale nto yokuba kuthiwe ingcibi ngoku zisiwa ezikolweni zifundiswe ukuba mazingcibe ngokohlobo lwangoku olujongene neemeko zokukhusela intsholongwane kagawulayo? Ndiyalubukela kakhulu olu hlobo lutsha loqeqesho lweengcibi. Ndawuliqwalasela kakuhle lujongene nokuphila okanye nobomi obububo okanye obungcono kwiingcibi, kubakhwetha kunye namakhankatha lawo nabo bonke abachaphazelekayo kulweluko. Zeziphi mhlawumbi bawo izinto ezintsha ezinoba mhlawumbi zifundiswe ezingcibi ukuqinisekisa into yoba eli zinga lokwasuleleka alikho ngako? Izinto ezintsha endiye ndazithanda ndazibukela kunxitywa ii-gloves nesixhobo esisetyenziswayo asisinye iyileyo ikwekwe ijongene nesixhobo sayo ukunqanda nokuthintela kwanokukhusela ukwesuleleka ngezifo ezikhoyo ngokubanzi, STDs, STIs, HIV njalo njalo. Okay. Nazi ii-gloves, ambidextrous gloves. Xa usebenzisa ke eza surgery knives zethu zakwantu, ezarhenqa zethu, qiniseke ukuba nantsi into yokucoca. Ikhona iMilton Highly Protective Sterilizing Fluid. Uninzi lwabantu ngoku ndaxa ndimamele olu lwazi unika lona bawo lukholeleka ekubeni ngezi mfundiso kuzanywa ukutshintshwa isiko lakwantu. Ungaphawula uthini na kuloo nto bawo? Akhange kwaqaliswa ukutshintshwa isiko lakwantu. Kwazixhobo esizisebenzisayo azitshintshanga. Nto kunayo nje kufuneka zicocwe ngezinto zococo lwanamhlanje ezinjengeMilton. Zona kukholeleka ukubeni ba ziyayitshabalalisa la virus. Masithethe noDr Majoro ngolwaluko lwesintu uba lungenziwa njani na ngendlela eyiyo nesebenzayo ekulweni ugawulayo. Dr Majoro, khawusichazele ingaba ulwaluko lwesintu, iingcibi ezizesintu kufuneka yinto lefuneka ziyazile ngolwaluko elululo uze lube lululo and lubaleke ngantoni ulwaluko olululo? Okubalulekile ngokwaluka noma nge-circumcision ukuthi i-package, it's not only le part yokuthi abantu bayasikwa,
kukhona okwenzakalayo before abantu bayosikwa, during lesikhathi basikwa and afterwards. So masibheka ngendlela esintu iyonke leyo package leyo. Kodwa ke ngizofocusa endleleni le eyokusika ukuthi indlela ekuyiyona right ukuthi kususwe lo jwabu lonke i-foreskin le yonke isuke, ngoba uma ngabe uzothi ususa ujwabu ususe nje phisnyana encane yojwabu usashiya amanye amawindo akhona ke igciwane lizongena kulo muntu. Indlela ekuyiyona whether umuntu uyenza ngendlela yesilungu or ngendlela esintu, ujwabu lonke lolu malisuke.